Elo. Elo. Mam 20 minut, to się nie nagadam. A mam tutaj wyświetlone na w ogóle tytuł, jak już można było zauważyć, vlog na zamówienie, podejrzany, dziwny. Mam tutaj wyświetlone na monitorze tematy, które poprosiłem, aby potencjalni widzowie porzucili mi na Facebooku. Tak, bo od dłuższego czasu, jak może przeczytaliście, chodził mi po głowie vlog, ale nie bardzo wiedziałem, o co można by go było tak tematycznie jakoś oprzeć. Tak więc o pomoc poprosiłem was. Tak też dlatego warto polubywać mnie na Facebooku, bo tam informuję o takich różnych fajnych rzeczach, między innymi tym. I generalnie mam 20 minut. Mam małą kartę pamięci, na 20 minut tylko styknie. Dlatego, ale nie będę się śpieszył szczególnie. Najwyżej wezmę to po prostu, zrzucę potem i wywalę z tego i będę miał drugie 20, łącznie 40, średnie wykształcenie. No tak więc jedźmy, w ogóle fajną koszulkę, patrzcie, żeby było widać, bez kryptoreklamy, ale zajebiste. Szwecja. Ja w ogóle patrzę tak, nie na was zawsze, tylko też na siebie, wszystko dobrze widać. Cały czas, w ogóle jest akcja z Gulten, Koper, Hanysie. Dobra, jedźmy, tak więc po kolei. Nie będę czytał z nazwisk. Sytuacja polskiego e-sportu i polscy producenci gier. Sytuacja polskiego e-sportu. A w ogóle nie będę tutaj hołdował w zasadzie, że jak się na czymś nie znam, to się nie będę wypowiadał, bo bym się nie mógł wypowiadać o niczym. I w zasadzie większość ludzi na YouTubie by się nie mogło o czymkolwiek wypowiadać. No więc polski e-sport. Co mi przychodzi do głowy? Virtus Pro, którzy rzekomo nie są tacy dobrzy, jakby się wydawało, ale jeśli chodzi o organizację całego e-sportu, nie tylko polskiego, ale w ogóle, bo to w sumie nie łączy się bezpośrednio z polskim e-sportem, ale AIM, który już drugi raz był jak to można powiedzieć ładnie, drugi raz pod rząd był w Katowicach w Polsce, na Górnym Śląsku w zasadzie, w Polsce. I to jest o tyle dobre po prostu, że Polska zaczyna być zauważana jako jakiś taki potencjalny, ja nie wiem jak to powiedzieć, nie rynek zbytu, ale jako miejsce w Europie i na świecie, które funkcjonuje, będę zapijał maślonką, sorry, mogę, które funkcjonuje jako też miejsce, gdzie są gracze, ludzie grają w gry, jest tam duże zainteresowanie w tym temacie i opłaca się w to tak jakby inwestować i mam nadzieję, że Polska będzie na arenie europejskiej, jak i światowej coraz bardziej zauważana przez wielkich branży growej i generalnie e-sportu, że będzie się w tą stronę rozwijało. Coś jeszcze można w tym temacie powiedzieć? Nie wiem, nie jestem zawodowcem e-sportowym, to nie jest tak jakby not my cup of tea, no nie wiem, u mnie się gry ograniczałem do strzelania lewym myszkiem, ja nigdy w e-sporcie za bardzo nie siedziałem. Znaczy jak mnie pytali jeszcze, jak chodziłem kiedyś do szkoły, do podstawowej, na przykład twój ulubiony sport, to ja mówiłem e-sport, czyli granie w Call of Duty. Dobra, dalej, kaj idzie przemysł growy? I to jest dobre pytanie, bo odpowiedź jest jedna, nie wiem gdzie on idzie. Patrząc na zmiany, jakie zachodzą w tym sensie, że jest ta tendencja taka ogólna, że gry są coraz łatwiejsze i wydawałoby się coraz głupsze w zasadzie, że potencjalny gracz, klient jest coraz mniej wymagający i też pod niego dopasowywany jest produkt, także w zasadzie jest to wina graczy, że gry są jakie są, czyli coraz prostsze, krótsze, głupsze, nastawione jednak na rozrywkę taką, powiedzmy, nie wymagającą wysiłku, szybką, łatwą, przyjemną, przystępną. No to też ma być zabawa, to są gry, nie? No to nie może być coś, na tym człowiek sobie wypruwa żyły, chociaż akurat większość wspomnień fajnych połączonych z grami mam właśnie z takimi, gdzie sobie człowiek wypruwał żyły. Jak na przykład jak Wolfenstein Return to Castle Wolfenstein na najwyższym poziomie trudności, czy coś takiego. No więc generalnie chodziło tylko o prostą, bardzo łatwo przystępną rozrywkę i zabawę, ale żeby też było jakieś wyzwanie, tak więc jednak przemysł growy idzie w tą stronę, aczkolwiek są takie małe jaskółki, które nie wiem czy wiosnę czynią w postaci na przykład Wolfensteina nowego, The New Order, który jest naprawdę świetną grą.
z naprawdę bardzo dobrym, solidnym FPS-em, singlowym, bez multi, bo jest też taka tendencja ostatnio, że wciska się multi do takich gier, do których ten tryb najzwyczajniej w świecie nie pasuje. Co mi przychodzi do głowy ostatnio to Dead Space czy GTA 5. Tutaj jestem typowym zawodowcem, nie grałem w GTA 5, nie mam nawet konsoli, ale się wypowiadam. Więc nie znam się, nie widziałem, ale jest do dupy. Ale jest grą naprawdę solidną, z 5 poziomami trudności, gdzie ten 4 już jest taki solidny, a ten 5 to już tak naprawdę powinien zadowolić hardkorowców. I jest naprawdę fajna, mocna fabuła, przyjemne, staroszkolne strzelanie. Nie ma regenerowalnej energii, trzeba podnosić apteczki, to jest naprawdę fajne, czyli jak widać da się i opłaca się iść w tą stronę powrotu do takich jakby korzeni. I tutaj jest podsunięty przykład porównania stareńkiej mafii do najnowszych patch psów, czyli Watch Dogsów. I od razu poruszając temat Watch Dogsów, nie interesowała mnie ta gra w ogóle, ani trochę nigdy. I patrzyłem na nią jedynie w kategorii ewentualnie ciekawostki. Bo była zapowiadana, jak wiecie pewnie, na ostatnim E3 w zeszłym roku, jako jakiś przełom, że będzie gra stricte prawdziwie next-genowa. Chociaż ja się zawsze zastanawiam, o co właściwie chodzi z tym next-genem, że co to jest, co to za sobą niesie. Bo to nie miała być tylko grafika i udźwiękowienie, ale cała jakby otoczka i przeżycia z tym związane miały być takie, jakich wcześniej nie można było doświadczyć. Póki co nie wiem, czy są takie gry, które można naprawdę nazwać tym next genem, jakiś taki przełom. Przełom był na przykład, jak pierwsze gry w 3D zaczęły wychodzić, to wtedy to był next gen. Ale od tamtego momentu do chwili obecnej przełomu w tej materii nie widzę. W graficznej, tak, Crysis pierwszy na przykład, czy coś takiego. Ale oprócz tego, jakoś tego według mnie, w mojej opinii, bo to wszystko tu jest moja opinia, nie ma za bardzo. A porównanie stareńkiej mafii do patch psów, no jak już mówiłem, patch psów nie grałem, widziałem dużo gameplayu, zainteresowałem się tym głównie, że czytałem na internetach dużo niepochlebnych opinii na temat gry, nie w tym sensie, że ona zgasło. Nie w tym sensie, że ona jest słaba, tylko w tym sensie po prostu, że jest zabugowana, jest bardzo źle zoptymalizowana, no i na tych polach właśnie zawodzi. No więc ciężko mi ją porównać z Mafią. W Mafię pierwszą grałem nie jakoś długo, bo nie byłem fanem nigdy Mafii, ani pierwszej, ani drugiej. Ale no ciężko porównać gry z innego nurtu. Mafia, no znaczy Free Roam w obu w sumie, no ale to można by równie dobrze. No też ciężko pomimo oczywistych podobieństw porównać na przykład GTA do Watch Dogsów, no bo tak jakby oparty jest Watch Dogs według mnie na czymś innym niż GTA. Free Roam w Watch Dogsach jest tak jakby dodatkiem, on jest gdzieś tam obok, a w GTA jest właśnie tym czymś, na czym się opiera GTA, a Watch Dogs miał się opierać na tym hakowaniu całym, hakier bonzo, bajerach, no, a jak to wyszło? Nie wiem, pogram to wam powiem. A jest opcja, że pogram w końcu, z ciekawości przynajmniej. Temat patriotyzm, autonomia śląska lub opcja niemiecka. Ciężka sprawa, no nie wiem co tu powiedzieć. Jak już to mówiłem na live, że patriotyzm tutaj u nas na Śląsku to może być trochę co innego niż wreszcie Polski. Znaczy istnieje u nas takie pojęcie tak zwanej małej ojczyzny. Po niemiecku to jest Heimat. Nie ma dobrego tłumaczenia tego słowa na polski, tak więc każdy za swoją ojczyznę, za swój Heimat uznaje to, gdzie żyje tutaj. Załóżmy ja w pierwszej kolejności swoje miasto, potem Górny Śląsk, potem na przykład Polskę. Inni mogą zamiast Polski tam mieć Niemcy. Czy różnie bywa. Co jest najważniejsze, nic tu nie jest nigdy czarne i białe. Tak więc nazywanie kogoś tutaj ukrytą opcją niemiecką, czy zarzucanie komuś jakieś bardziej proniemieckie tendencje jest bez sensu po prostu, bo tutaj ludzie po prostu byli związani z kulturą niemiecką i z Niemcami przez długie lata, przez wiele wieków i no nie można po prostu stygmatyzować kogoś za proniemieckie tendencje, jeżeli ktoś jest niemieckiego pochodzenia. To jest u nas normalne i naturalne. Z perspektywy kogoś z Polski, wiadomo o co chodzi, to może być jakieś dziwne, no ale dlatego może być dziwne, nie ma w tym, nie może być dziwne, nie ma w tym nic dziwnego, ale nie stygmatyzowałbym
i nie wyrażałbym opinii, nie znając dogłębnie tematu. Tak więc jak ktoś się chce wypowiadać na temat Śląska, śląskości, czy autonomii, czym jest autonomia, dlaczego ona ma być, co ona daje i tak dalej, trzeba najpierw dogłębnie poznać temat. Ja nie jestem żadnym, broń Panie Boże, specem w tych tematach. Ja jestem po prostu synkiem z Górnego Śląska i tyle. I ja tu się urodziłem, żyję tu całe życie, ja się tu wychowałem i znam te realia po prostu, bo są moje. Ja z tego wyrosłem i już sobie tego nie dam odebrać nigdy. Tego wszystkiego, co się na tą śląskość składa. Ale po prostu, będąc kimś, kto tego tematu, kto nie jest stąd, kto jest powiedzmy z zewnątrz na to patrzy, najpierw poznałbym dogłębnie temat z różnych, nie z jednego punktu widzenia, z różnych punktów widzenia. Popytać, porozmawiać, pooglądać piękne filmy pana Kuca, trylogię Kuca, Sól Ziemi Czarnej, Perłę w Koronie, Paciorki Jednego Różańca. Poznać temat, poczytać piękne książki na ten temat. Ja sam mógłbym wam coś pokazać w tym momencie, nie wiem. Proponuję sobie poczytać choćby Ligonia, widać to dobrze, Bery i Bojki, mieć jakąś wiedzę. Tak jak w zasadzie w każdym temacie, zdobyć jakąkolwiek wiedzę, zanim się zaczniemy na jakiś temat wypowiadać. Dobrze. Teraz kolega podrzuca omówienie fenomenu koda. W sensie Call of Duty. Świetne zagadnienie, albowiem ja fenomenu koda nie rozumiem. Dla mnie on się powinien skończyć w momencie wydania Modern Warfare 2. Bo ile Call of Duty pierwsze było świetne. Wspaniała strzelanina w realiach II wojny światowej. Dwójka również świetna. Trójka nie wyszła nigdy na PC, tylko na konsolę. Była pierwszym Call of Duty w zasadzie takim, miała być tym next genowym, kiedy to Xbox 360 i PlayStation 3 były konsolami next genowymi. Była fajna, były polskie wątki, była ta walka wręcz, gdzie można było tym padem manipulować, tam się bić z tym Niemcem. I to było fajne. No, czwórka była to była ta rewolucja w Call of Duty. Pierwsze Call of Duty w współczesnych nowożytnych czasach. Modern Warfare 2, wyraźny spadek formy. Modern Warfare 3, jeszcze większy spadek formy. Black Ops, niezły. Black Ops 2, tego, no i Ghosty. Tak to wygląda z mojej perspektywy. Nie wiem dlaczego tak jest. Ja już od Modern Warfare 3, którego jeszcze kupiłem, nie ruszam już Call of Duty. Black Opsa, nawet jak był darmowy na Steamie, stwierdziłem, że nie warto ściągać te 20 chyba przeszło giga. Tak więc no, nie wiem co w tym jest, że ludzie to kupują cały czas, to się sprzedaje w takich egzemplarzach, że ja bym chciał, żeby nasz Wiedźmin przez cały okres jakby powiedzmy bytności się sprzedał w takiej liczbie egzemplarzy jak nowa część Call of Duty w pół roku. To o czymś świadczy. I teraz uczciwa postawa CD Projektu, któremu nie zależy tylko na kasie. Tak, to jest wyraźne, że nasze CD-py, nasze Redy wyróżniają się na tle innych deweloperów, co zauważamy nie tylko my Polacy, ale też obcokrajowcy. Można sobie poczytać wypowiedzi pod powiedzmy recenzjami Wiedźminów, choćby na GameSpotie czy Game Trailers. To jest przez ludzi doceniane, że nie wydaje się do gry w dniu premiery 3 DLC, potem w ciągu miesiąca następnych 5, każde po $20 najlepiej. Jeszcze najlepiej, żeby były to rozbudowane dodatki w postaci na przykład zbroi dla konia, pozdro dla kumatych. Do tego gry wydają oni dopracowane, produkty pełnowartościowe. Wszystkie potem dodatki, aktualizacje, coś takiego jest darmowe. No, CD jest wyjątkowy na tle branży gier. Co do tego nie ma dyskusji i mam nadzieję, że Wiedźmin 3 po raz kolejny nam to udowodni. Czy Ślązacy powinni być mniejszością etniczną? Pytanie jest źle zadane, czy powinni, czy nie. No to nie, bo albo są, albo nie są. To nie zależy od tego, czy ktoś uzna, na przykład
Czy ktoś uzna, że nie jestem człowiekiem, to wtedy ja przestaję być człowiekiem? No nie. To chodzi o urzędowe, prawne uznanie Ślązaków za mniejszość etniczną, jak bodaj Ukraińcy i tak dalej, no. Czy powinni być? Jeżeli za tym ma iść coś, jak na przykład skodyfikowanie języka śląskiego, czego jestem wielkim zwolennikiem, to jak najbardziej powinni być, jeśli będą z tego wymierne korzyści w tej postaci, bo jeżeli język śląski nie zostanie skodyfikowany, tak jak na przykład został skodyfikowany język kaszubski, i nie zostanie utrwalony jakoś w jednej, ujednoliconej formie, co nie wyklucza porozumiewania się w różnych jego odmianach, dialektach i gwarach, będzie wymierał, będzie ginął, wymierał, aż w końcu przepadnie i za kilkadziesiąt lat już nikt nie będzie o nim pamiętał. Bo tradycja i przekaz ustny jednak w tym wymiarze może, przykro mi, ale nie wystarczyć. Tak mi się wydaje. O śląskości w mediach. Śląskość w mediach jest raczej, kojarzy mi się przynajmniej z naszą telewizją regionalną, TVP3, TVS Silesia i tak dalej. I niestety ona się przeważnie w takiej formie tej dostępnej łatwo ogranicza do przyśpiewek typu Wodzionka, Jerzech Wiktor ze Śląska, na Abrahama, i nie ma w tym nic złego. To jest fajne i to jest potrzebne, tak jak każda inna forma kultury. Absolutnie. Ale oprócz tego jest też ta forma, powiedzmy, kultury, no nazwijmy, nie wiem, czy można nazwać kulturą wysoką, no wyższą. Jakoś zawsze tak było jednak przed wojną, że ta wysoka kultura, taka powiedzmy w materii dzieł literackich i tak dalej, która wychodziła ze Śląska, była niemiecka, nie polska. Ale obecnie na przykład Holonek, którego można obejrzeć na deskach teatrów, choćby Korezu w Katowicach, czy właśnie trylogia pana Kazimierza Kuca, czy też inne filmy tutaj oscylujące, opowiadające o naszych tutaj rejonach Śląska, Górnego Śląska. Myślę, że nie jest właśnie ta śląskość, którą przedstawiłem pierwszą, taka ta bardziej biesiadna, to ona jest może najłatwiejsza do znalezienia, najbardziej się rzuca w oczy, ale nie jest tą jedyną formą przekazu o Śląsku, jaką można napotkać w mediach. O co dokładnie chodzi z tym Sosnowcem? Pogarda mu. No nie, no ludzie z Sosnowca. Sosnowiec jak Sosnowiec, no. Raz w życiu tam byłem, szukałem hali Game Day'a, spytałem pani z Sosnowca, gdzie jest hala. Ta prawdopodobnie, słysząc mój akcent, pokazała mi zupełnie przeciwny kierunek. Nie chciałbym wchodzić w detale. Aczkolwiek bardzo fajnych ludzi z Sosnowca też znam. No jednego. Matura, ciekawe przemyślenia. Nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie progamera. W przyszłym roku wiem, że będą zmiany takie, że na przykład nie będzie prezentacji na polski, tylko tak jak tam było dawniej, że będzie po prostu się losowało i odpowiadało na pytanie. Teoretycznie mi się to wydaje trudniejsze, aczkolwiek zamiast 15 minut będzie się mówić 10, myślę, że te pytania mogą po prostu być łatwe. Jeżeli już będą takie zaskoczenia, że będą wymagały wiedzy, a nie prezentacji, którą możemy przygotować. Watch Dogsy, Watch Dogsy były temat omawiany. Mam nadzieję, że uda mi się, jest szansa, że uda mi się pograć, przynajmniej jak nie nabyć, to pograć, jakiś materiał, zrobić opinię, wyrazić. Gdzie moim zdaniem Jaruzelski słusznie został pochowany na Powązkach. Powązkach. Zastanawiałem się długo i powiem szczerze, nie wiem co powiedzieć. Nienawidzę czegoś takiego, jak już mówiłem, nienawidzę wypowiadania się na tematy, na które się nie ma pojęcia, co tutaj pewnie robię. Nie żyłem w czasach komuny, w czasach PRL-u. Nie było mnie wtedy jeszcze nawet na świecie. Pan Jaruzelski nie zrobił mi osobiście nic złego. Nie zrobił dla mnie też nic dobrego. Jedyne informacje, jakie o nim mogę ja mieć, to jest przekaz z mediów, z internetu, z książek, z filmów, z opowieści rodziny. Nie mogę go osądzić w żaden sposób, bo nie mam do tego prawa. Dobra, skończyło się miejsce. Jademy dalej. O czym mówiłem? O Jaruzelskim. No, jak już mówiłem, teraz nie wiem, gdzie skończyłem w sumie. Nie mam prawa do osądu,
Według mnie żadna osoba, która w tamtych czasach nie żyła, nie doświadczyła tego na własnej skórze, nie ma za bardzo prawa do jakiegokolwiek osądu tej postaci w tym sensie, w tej materii. Jeżeli ktoś był ewidentnie prześladowany faktycznie za komuny, cierpiał jakoś w jakiś sposób, to faktycznie on takie prawo ma, według mnie, i wtedy ja to całkowicie rozumiem, ale nie kiedy ludzie wtedy nie żyli, albo byli jeszcze w takim wieku, że generalnie nie bardzo ogarniali, co się dzieje, żeby jakiekolwiek prawo do oceny osoby i wydarzenia z nią związanego miały. Dalej, tematy głębokie, czyli jak żyć w obecnym świecie, gdzie jest nadmiar kretynów. Znaczy, nie powiedziałbym, że w obecnym świecie jest nadmiar kretyństwa. Mamy takie społeczeństwo i czasy obecnie mocno konsumenckie, nastawione na taki właśnie konsumencki, szybki i nie wymagający za bardzo również myślenia tryb życia. Myślę, że to tego kwestia, ale też myślę, że nie jest to tak trudne, na przykład mi się całkiem udaje żyć w towarzystwie takim, gdzie jesteśmy jednak odizolowani od kretyństwa i całkiem nie trudno sobie takie towarzystwo stworzyć i w nim jakoś egzystować. A jak będzie wyglądała branża jak za 30 lat? No, jak dożyjemy, jak nie pieprznie jakaś kometa, albo jak nie na przykład nie dojdzie do jakiejś wojny, gdzie Polska zostanie zbombardowana nuklearnie, tak jak to rzekomo miało być za czasów zimnej wojny, kiedy Polska miała być pustynią, po której miały przemaszerować wojska z zachodu na wschód, to myślę, że nic się nie zmieni za bardzo. Tak jak wizje dzisiejszych naszych czasów wyglądały 70-80 lat temu tak, że będziemy chodzili w kosmicznych skafandrach i latać takimi lewitującymi samochodzikami, jak w bajce o Jetsonach, tak myślę, że w dziedzinie gier żadna taka rewolucja nie nadejdzie w tym sensie, że na przykład nie wierzę w to choćby, że wszyscy będą już mieli dostęp do narzędzi typu Oculus Rift i że gry będą już podstawowo wyglądać tak. To w to nie wierzę. Myślę, że mimo wszystko rozgrywka będzie wyglądała tak jak teraz, ewentualnie dalej będzie ewoluowała grafika, udźwiękowienie i te takie podstawowe sprawy, jeśli idzie o gry. Tak myślę. Jeśli chodzi o gry dzieciństwa, które darzę największym sentymentem, Giana Sisters na Commodore 64, to pamiętam też jak dzisiaj zgubiłem tą śrubkę, którą się wgrywało gry. Commodore należał do mojej ciotki i myślałem, że mnie zaczaśnie wtedy, ewidentnie, to bałem się bardzo przebywać wtedy w domu, ale śrubkę znalazłem i graliśmy dalej w Gianę i w te czołgi też takie, co jeździły, albo nie, leciało się takim samolocikiem i się tak strzelało do takich czołgów, co jeździły na takich mostach i tak dalej. To tak. I Return to Castle Wolfenstein, już na pełnoprawnego peceta, którego najpierw nie miałem, chodziłem do mojego kolegi z bloku naprzeciw, żeby sobie pograć. Wtedy to magia totalna była jeszcze, jak ja wtedy miałem Pegasusa. Mogłem sobie pograć w Bombermana albo w Pokemony, a tam wiadomo, grafika w ogóle szok. Szok termiczny, jak ja to lubię nazywać. Te gry stare, takie, do których wraca się z uśmiechem na twarzy co kilka tygodni, miesięcy, lat, niczego nie ma w najnowszych produkcjach, które często po przejściu jednym lądują na półce i znikają z naszego życia. To jest wina graczy, jak już mówiłem. Gracze są nastawieni na szybką, łatwą rozrywkę, która najczęściej jest w takiej formie, że nie ma się ochoty już do niej wracać, że to już przeszedłem i tyle. To też zależy od typu człowieka, bo są tacy ludzie, którzy tylko raz grę potrafią przejść, a potem ona już dla nich jest nudna. No, na przykład Wolfenstein jest dobrym przykładem, ten nowy New Order, przynajmniej dla mnie, że ja już go przechodzę trzeci raz w zasadzie. Pierwszy raz przeszedłem, chciałem drugi, spieprzyły mi się save'y, doszedłem do ponad połowy, teraz przechodzę trzeci. I nadal mi się gra przyjemnie, czyli dalej da się taką grę zrobić. Aczkolwiek już nie, no to jest właśnie to, no, że gry są teraz jakie są, czyli nie to, że już są tylko takie, ale częściej jednak są robione w tym nurcie, żeby kampania 5 godzin, przejść, zapomnieć, 3 DLC, 2 map paki, multi na miesiąc, 2, dziękuję, mija 10 miesięcy, rok, wydajemy następną część. Tak jednak wygląda cykl produkcyjny, myślę, w większości gier obecnie. A jak to jest z tym, że klimat
i grywalność, i uniwersalność. Ja myślę, że to też jest, że te stare gry, tak jak to jest z wieloma rzeczami, kojarzą się bardziej z czasami, nie mówmy starymi, ale powiedzmy 10 lat wstecz, które automatycznie kojarzą się z dzieciństwem, czy z młodszym okresem w życiu, które automatycznie kojarzy nam się lepiej. Dlatego to traktujemy, zaobserwowane to jest przez nas jako coś lepsze, fajniejsze, niż to, co jest obecne, połączone nierozerwalnie z tą teraźniejszością, która już może nie być tak fajna, jak czasy 5, 7, 8, 9, 10, 15 lat wstecz. Tak bym to widział. I cóż, myślę, że takie najważniejsze te rzeczy, o których chcieliście, żebym pogadał, swoje zdanie wyraziłem. A jeszcze z rzeczy innych, to cóż, mamy wreszcie fajną pogodę. Przestały, przynajmniej na Śląsku skończyły się deszcze, jest fajnie, można pójść, pogrillować. Ja staram się trochę coś biegać, się sportowo uaktywnić. Ostatni wysiłek większy jak zejście po schodach albo wejście do tramwaju miałem 3 miesiące temu. Tak więc do tego zachęcam. A z kwestii technicznych co? Nie zniknęły mi save'y do Half-Life'a, tak więc Gordon wróci tuż. Mam ściągnięte Half-Life'y, wszystko jest. Polecam polubiwać Facebooki, do których linki są w opisie, bo tam właśnie daję... Myślę, że taką formę vloga powtórzę jeszcze nie raz, bo to jest fajne generalnie. Łatwiej tak niż mi samemu coś wymyślać. Czemu by też nie poruszyć tematów, które was jakoś nurtują. Potencjalnych widzów. Cóż, Facebooki live'y. Często idę w live'y ostatnio. Są linki tam do Twitchów pod spodem. Tam to się głównie odbywa. Zachęcano mnie też do spróbowania tych całych hitboxów nowych. Nie wiem, no może się dam w końcu skusić. Zobaczymy jak to wygląda. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć. Czekamy na Wiedźmina 3 i GTA 5 na PC, a już niedługo E3. Tak więc myślę, że będziemy śledzić. Ja też podzielę się z moją opinią z wami na pewno na temat rzeczy, które się tam podzieją. Może pokażą nowego Battlefielda, Hardline'a, z którego wideo wyciekło niedawno. Nie podoba mi się taki słod z CS-em pomieszany. Ale ponoć wideo sprzed pół roku. To też dowodzi prawdopodobieństwa tego, że jest to materiał, który wyciekł przez przypadek. Po prostu był i się zbył. Leżał na ulicy i ktoś go podniósł i puścił w internetach. Dobra, ale już nie wyżywajmy się, to tymczasem dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa. Miłego dnia, tygodnia. Dobranoc. Jak ktoś nie śpi, ogląda w nocy. Pyrsk! Rojbry.